La chèvre de Monsieur Seguin. Ah, qu'elle était jolie, la petite chèvre de Monsieur Seguin. Qu'elle était jolie avec ses yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées et ses longs poils blancs qui lui faisaient une houppelande. Et puis, docile, caressante, se laissant traire sans bouger, sans mettre son pied dans l'écuelle. Un amour de petite chèvre. Monsieur Seguin avait derrière sa maison un clos entouré d'aubépines. Il avait attaché la petite chèvre à un pieu, au plus bel endroit du pré, en ayant bien soin de lui laisser beaucoup de cordes. Mais un jour, il se dit en regardant la montagne, comme on doit être bien là-haut, quel plaisir de gambader dans la bruyère sans cette maudite langue qui vous écorche le cou. À partir de ce moment, l'herbe du clos lui parut fade. Elle maigrit, son lit se fit rare. C'était pitié de la voir tirer tout le jour sur sa longe, la tête tournée du côté de la montagne en faisant mais tristement. Monsieur Seguin s'apercevait bien que sa chèvre avait quelque chose, mais il ne savait pas que c'était. Extrait des lettres de mon moulin, recueil de contes, Alphonse Daudet, 1866, texte adapté. La chèvre de Monsieur Seguin. Ah, qu'elle était jolie, la petite chèvre de Monsieur Seguin. Qu'elle était jolie avec ses yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées et ses longs poils blancs qui lui faisaient une houppelande. Et puis, docile, caressante, se laissant traire sans bouger, sans mettre son pied dans l'écuelle. Un amour de petite chèvre. Monsieur Seguin avait derrière sa maison un clos entouré d'aubépines. Il avait attaché la petite chèvre à un pieu, au plus bel endroit du pré, en ayant bien soin de lui laisser beaucoup de cordes. Mais un jour, il se dit en regardant la montagne, comme on doit être bien là-haut, quel plaisir de gambader dans la bruyère sans cette maudite langue qui vous écorche le cou. À partir de ce moment, l'herbe du clos lui parut fade. Elle maigrit, son lit se fit rare. C'était pitié de la voir tirer tout le jour sur sa longe, la tête tournée du côté de la montagne en faisant mais tristement. Monsieur Seguin s'apercevait bien que sa chèvre avait quelque chose, mais il ne savait pas que c'était. Extrait des lettres de mon moulin, recueil de contes, Alphonse Daudet, 1866, texte adapté.